لاعب كرة قدم مثير للجدل في الفترة الأخيرة. سعيد جدا باش يجي بحذانا لأول مرة، نستقبله بحب كبير كريستيانو رونالدو. مرحبا بك. مبروك التخربيشة. أين معالم الفرح؟ People treat me unbelievable. I'm never gonna forget that. So this is why I say, and I'm gonna repeat, English people, they respect. Yeah. شنو السبب اللي يخليك بهذا الاعتزاز والفخر؟ I think you're gonna win. Messi gonna win this year. نتعدى معاك إلى لعبة سريعة جدا كما أسئلتها، الأسئلة السريعة مع كريستيانو رونالدو. أفضل لاعب تونسي عبر التاريخ؟ Rivals, I don't have. We have normal relationship. We share this stage there in FIFA 8 years. أفضل مدرب تونسي في كل الأوقات؟ Why I'm moving here to England? Because I had حاليا أفضل لاعب؟ Not really. It was the key. لاعب كور حاليا وعنده مستقبل واعد جدا؟ I'm interested on you. I want that you join us in Manchester. فريقك المفضل في الدوري الأوروبي؟ Very good. I win many titles. مدريدي أنت؟ I try my best. Yeah. حذاء ذهبي الأفضل لاعب عبر التاريخ لشكون تعطيه؟ But I still don't understand him. آخر مرة دموعك هبطت بسبب ماتش؟ Yes, I have unbelievable memories. When I start to play football, أحسن ماتش تفرجت فيه في حياتك؟ I just have to say thank you for what you did for me. Especially when I remember the thing that I have more in my memories, the time. كرة القدم التونسية حاليا، عدد من 1 حتى 10. Yes, I have unbelievable memories. When I start to play. Yeah, well, كريستيانو رونالدو.